Amasapen in hitabanga phat pha, phat hoi damna eimusah uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuchung camp a hi ivetna hile chapang hi 800 aval in. Tuni lha hung kikhom hi ivetna le 800 ilhing pouvin. Ivetna hile, nute pate, nungah gollhang ho sangin chate joh aphel uve ti thei khop in aumin. Nute pate ho nungah gollhang ho jong, hon kai lama hi chate ho vetjui thei ta, mabana jong hinkho iman ding u hi, ikideisah mama jeng uvin ahi. Tunia hi Pathen thu a ilut masang uva, ipi ham itile, mi 800 val akihin. Hiche sunga hi neh le chah, sum le pai lut ding hi mai hilou ahi nai. Sang thu jong hung hitapon tin, lakh lang hi hung nai ding ahi. Hijongle ipi ham athupi pen chu, lhagao khat aman sanga chu, ahiloule vannoi leiset aman sanga chu, tuni khoa ichateu lhagao khat ihuhdoh uva le hiche eiho a dinga phachom mama hiding ahi. Hiche jeh in sum tamtah isen u hi akhoh poi, lhagao khat beh kamat theina ding uvin sum nasenna ban uva taonan, nu le pate ho, u le naote ho, hattah in neihin jui jing uvin ti chu thupat masanga kasei hin tin. Amasa chunga kahunga hiche lai muna kadin a chun, atamjo nahung kai diu ham, nakai lou diu ham vang kahepon. Mission Board tour a kihungin, TBA Mission Board, hiche lai muna kadingin. Hiche nilhah a kasei chu ipi ham itile, ni nunung lang phat ahitai. Tulai phat umchan dol hi veu hite. Bible thutep ho, Noah khanglai hung bang ding aseiyin, tulai phat ho toh katekah in, chuphat tengle Second Timothy bung 4 langa, ni nunung lam le mi tamtah tahsanna kona hung pullha ding, sum ngailut jeh a, chuphat tenga hile mi tamtah thilha ho thuila hung lunglut ding, lhagao natohna mi tamtah hung um ding ti ho chu kana seitan ahi. Hiche ban joma jong hi tuni khoa hi kasei jom kit nom ahin. Hiche na dinga chun Pa henga panpina thumin ana tao u hite. Lungset them ka Pau, hingjing ka Pathen u, nei ngailut nau jalin namin thengpen tah kathangvah uvin ahi. Tuni khon nathu a kahung dinna dinga, nalhacha keima jong lhasam tah kahi. Chonsetna dimset kahi bouve, hijeng jong nangman nei mangchan lang, nathu kasei ding ho na Lhagao Thengin nangman neipen lang, kakama nangma hung pang kit ding jong kataovin ahi. Hiche kaseidoh ding ho jong hi asei ding keima jong phatchompi a kangai, kanei a, ahin ngai ding ka u kanao, kanu kapa te hon jong phatchompi a anei uva, hitia chu kabonchauva hi nangma thu le la hi phatchompi a kanei theina ding uvin, nathu hoi amichang cheh dingin phatthei neibohpeh tauvin tin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Bible ichoi uva hile, Rome bung 13, chang 11 na hi ana phongdoh utin. Rome bung 13, chang 11 na. Hin simin kate. Chule chuche tilouvin phat umchan hi naheuve. Tu hi nangho dingin imutna kona khah phat ahitai. Ajeh chu eihon itahsan tilouva sang chun tuhin isochat nau anaitan ahi. Jan asot jo achetai, sun ahung naitai. Hiche jeh chun khaiye, muthim natoh pailhau hitin, khovah vonin kivon u hite. Suna bangin hoitah in um u hite. Ju neh motchon le jukhama umlouvin, huh le jonthan hoi neilouvin, kinahna le kithangset behelin um u hite. Pakai Jesu Christa chu kivon jo bouvun. Naphephatna dingu, tahsa lam ngaichat subulhit ding imacha go hih un. Pathen in athutheng isimdoh nau phatthei eibohpeh u hen lang. Hiche laiya Paul in Rome mite koma asei chu ipi ham, amasapen a chu, chule chuche tilouvin phat umchan dan hi naheuve, ati. Phat umchan dan hi naheuve. Rome mite koma Paul in ana sei chu, tulai phat umchan dan hi naheuve. Phat umchan dan hi veuvin. Kum sang masanga ana seitan ahi. Phat umchan dan hi veuvin. Isochatna diu hi nai ahitai ti pa hi kum sang masanga ana seidoh ahitan ahi. Hiche laiya hi Rome khosung hi, ahilou Rome khopi sung hi itobang kho ham, itobang khopi ham iti ahile, Rome khopi sung chu Christian lhomcha ana um nalai in ahi. Rome khopi sunga chun Christian lhomcha ana umin, Christian lhomcha aum seh seh louvin, Christian ho lah jenga jong chun kitona ana um pon ahi. Khat in Gentile mi achom a, ahilouleh Jews mi ho toh Gentile mi ho kikhom khom thei lou ding tin pan ana lauvin, ahilouleh hiti chun Christian ho kah lah jenga jong chun kitomonan ana um in ahi. Rome khopi chu hiche lai phat laiya chu. Chuphat teng Rome khopi chu itobang ham iti ahile, milim semthu kihou lai ahi. Hitia chu Pathen, semthu Pathen ho ana hou uvin, chuphat teng ahile, nisa, thatha, hitobang ho chu ana hou uvin, hiche ho a ding chun thisan ana so uvin, ahilouleh hiche ho a ding chun akikat uvin, lai ho ahou uvin, hiti chun Pathen hou hi mi ana lhom lheh in ahi, Rome khopi sung chu. Chuphat teng hiche lai phat a ga mudoh thei kit chu ipi ham tile, khopi sung chu ivet kit na le thenlounan adimset in ahi. Huhna, jonthan hoina, hiche seh chu hilouvin, numei le pasal Pathen in akicheng dinga asem chu hepha talouvin, pasal le pasal akicheng uvin, numei le numei akicheng, hiti chun hinkho nomten aman uvin ahi. Hiche phat laitah chun. Chuseh chu hikit louvin ipi ham itile, jonthan hoi chu koiman thupi tah in ana gel tapon ahi. Hiche lai phat lai chun Rome khopi a jonthan hoi chu koiman thupi tah in ana gel tapon ahi. Nungah gollhang, nupi upa thu um talou, anop nop a, ipi ham amahon asei u chu, hiche lai phat a agel u chu. Ipi ham itile hinkho hi anopna thei chan a man ding. Eiman idei dei a man ding. Pathen lam lam jong hetlou ding. Itahsa lung angaichat le subulhit ding. Ahilouleh ijon nom le jon ding. Ahilouleh ikam in aduchat le neh ding. Ikam in aduchat le don ding. Inop nop a Pathen lam lam jong hepha lou a nomtah a hinkho man ding. Hiche chu Rome khopi in ana chepi u chu ahi. Jonthan hoina ana dimset in, chuphat teng tahsa langa jong thenlouna ana dimset in, hiti chun, lhagao thu langa jong chu ivet kit na ahile, hitobanga khopi sung tamtah aset jeng vang chun, khopi sunga jong chun, lhagao mitah khat le ni ana um kit thouvin ahi. Igel ahile, tulai, isei tauvin, tulai phat toh iga vetchet ma ahile, hiche lai Rome khopi chu tulai phat toh hin akikhel behseh poi ti thei khop in aum in ahi. Christian ho jong kicheh behseh lou, atahsan lou ho toh thakhat na um khom u, ahilou anop nop a hinkho mang u, Christian lah jenga jong chu thenna hinkho jong um behseh talou, gamsung chena lhompi a chu hiche chu ajui uva, Pathen chu pol beh a ana hou jeng u ahi. Tulai ho Christian Pathen ihou tobang u hiding dan ahi. Inop nop phat le ju kidon, inop nop phat le hinkho inop nop a kimang, inop nop phat le houin kihung kai. Hitobanga hinkho mang chu Christian lah jenga jong hiche lai phat tah hi Rome khopi a chu ana dimset ahi. Hiche lai phat tah chu Rome in lekha, hiche lai phat tah chu Paul in lekha asuhna ipi ham asei chu, na imut nauva kona khah phat ahitai. Na kingolsah phat u hitapoi. Na nop nop a hinkho na man phat u hitapoi. Phat um dan hoi, ve mong mong uvin tia hi Paul in Rome houbung mipite koma ana thot lekhabu chu ahi. Ahile, tuni khon jong hiche lai phat umdan chu isei uvin ahi. Paul in Rome mite koma phat umdan thu ho chu ana seipeh in ahi. Tulai phat umdol eihon jong vekit ute ti pa hi tuni lha ahi. Tulai phat umdol hi veu hitin, ichan a Pathen gam hi nai hitam? Paul in jong kum sang masanga isochatna diu, ahilou, nasochatna diu anaitai, ana ti thei a le, kum sang 2025 a hung nai be cheh ahitai ti pa hi igeldoh diu ve, amasapen in kadei nai. Kum 2000 val a Pakai hungna ding hung nai cheh ahitai ti pa hi amasapen a ilung uvin kichin utin. Hiche jeh chun ipi ham? Phat umchan dan hi ana veu hite. Phat umchan dan hi. Matthew bung 24 na chu chang 32 a pat hin simin kate. Theichang phung hin thulem kihil un. Abah adon a, ana ahung nou tengle nipi anaitai ti nanghon naheuve. Chutobang chun nangho jong hichengse chu aboncha namu soh tengule anaitai, kotbul hung geiya ahitai ti heuvin. Keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve. Hichengse chu aboncha aguilhung masangsea hiche khangguiya mite hi manglou ding ahi. Pathen in athuteng isimdohna phatthei eiboh peh uhen lang. Hiche theichang phung ahin kihil un. Theichang phung hi Bible a ivetna le, ahilouva le English a chu fig tree ati. Hiche koi toh ham tekah uvem tile Israel nam toh akitekah jingin ahi, mun tamjo hi. Hiche jeh a chu hiche thulem a asei chu ipi ham? Hiche theichangphung hin thulem kihilun. Abah adona, ana ahung nou tengle nipi anaitai ti nanghon naheuve. Chutobang chun nangho jong hichengse chu aboncha namusoh tengule anaitai, kotbul hung geiya ahitai ti chu Bible chun. Israel te ni nunung lam le Israel te hinkhoa hi tulai mi tamtah in asei chu ipi ham iti ahile, Bible scholar ahin, chule Bible thu hehon tamtah in asei chu ipi ham tile, Israel te umdan ivetna ahile, thil hung lhung ding hi amaho umdan a kona iti phat le ipi hung lhung ding ham ti akimu thei atiu chu. Bible thutep ho hi Israel te hinkho khu phatah ivetna, gal umdan ho phatah i study ahile, khonunga thil hung lhung ding pa hi kimu thei chu. Nanghon jong lunggil tah a ana study uvin lang, Bible toh ana vetchet leu chun namudoh diu ahi. Hiche laiya theichangphung aseina hi ipi ham iti ahile, abah adona, ana ahung nou teng nipi anaitai ti nanghon naheuve. Israel hi theichangphung banga muntin gamtina ana kithethang jongleu, khatvei le athah bea hung dondoh kit ding ahi ti pa hi Bible in ana sei ahi. Israel hi vah cheh uvin tin, chuphat tengle muntin gamtina kithe cheh uvin tin, chuphat tengle hitia chun nam khat na jong ana um tapouvinte. Hijeng jongle phat khat tengle theichang ana anoudoh banga, chutengle theichang abah ahung dondoh banga, nikhat tengle Israel nam jong hi athah bea hung dondoh kit ding, athah bea aphung hung pilhing kit ding ahi ti pa hi Bible in ana sei ahi. Ezekiel themgao in ana seisa ahin, Ezekiel bung 36 lang chu ivetna le, Israel nam mipite mun chom, muntin gamtina kona ahung khom uva, nam khat ahung soh kit ding u jong Ezekiel themgao in aseisoh ahitai. Hiche banga chun ipi hung soh tam iti ahile, 1948 kum a chun Israel hi nam khat ahung sohdoh tan ahi. Theichangphung chu ahung dondoh tan ahi. Chuphat tengle ana ahung noudoh tan ahi, ti pa chu iseidoh nom uvin ahi. Tahsa langa ahung khang tauvin ahi, Israel hi. Ibola hiche nam hi athah bea hung khangdoh kit ham? Ahilouleh ibola hiche nam hi athah bea nam khat hung kisoh kit ham itile, khonunga thil hung lhung ding ho hi atamjo hi Israel te, Israel te, Israel te. Amaho chunga thil hung lhung ding ngen ahi. Hiche jeh a chu Israel nam khat akisohdoh louva le, khonung tu hi um theilou ding ahi jeh a chu Pathen in Ezekiel themgao in ana sei masat banga, 1948 kum a chu tahsa langa kihuikhomna, tahsa langa hitia chu gam khat, nam khat hikhomna chu 1948 kum a kona muntin gamtina kona ahung doh uvin nam khat, chutengle gam atumbeh ana nei tauvin ahi, ti pa chu imu uvin ahi. Chutengle hiche lai thulem a imu chu ipi ham itile, hiche ho namusoh tengle anaitai, kotbul hung geiya ahitai ti heuvin ati chu. Israel athah bea hung kitundoh kit namu uva ahile, ni nunung lang phat vang ahitai, kotbul ahung geitai ti nahailou diu, ti hi hetna ding ahi ti pa hi Bible in ana sei ahi. Achuti ahile 1948 kum a hichan geiya chu Israel ahung kisemdoh tale, tuvang kum ijat chi tam, 1948 na kona kum 50 aval tan ahi. Kotbul ahung geina hi kum 50 aval tai ti pa hi haimil pou te. Chuteng ahile, Ezekiel bung 36 na lang, Ezekiel in ana sei masat chu ipi ham iti ahile, Israel mite hi, ijeh inem itile keiman nangho hi namtin vaipi jousea kona kapuidoh a, gamtina kona kakhopkhom diu. Chutengle nangho gamsung mong monga kahin puilut ding nahiuve. Hiche chu tahsa lang phattheina ahi nai. Chutengle abana guilhung ding asei chu ipi ham itile, lungchang thahbeh khat kapeh uva, nasung uva lhagao thahbeh kakhumpi diu. Natahsa uva kona songtum tobang lungchang chu kakaldoh a, tahsa nema nem, tahsa nema nem lungchang kakhumpi ding nahiuve. Chutengle nasung uva kalhagao kakhumpi a, keima chondan thu ho chu kajuisah diu, kachonna dan ho chu kituptah a kanitsah ding nahiuve, ati nai. Ezekiel themgao in ana sei chu, tahsa lang phatthei achanna ding pau, ahung kigopkhom ding pau, 1948 kum a aguilhung in, Abana hi ipi ana sei kit ham ti lhagao lam phatthei achanna ding pau. Hiche chu iti phatthei chang ding u ham? Jesu Christa hi tuni khoa amahon Pathen chapa ahi. Amite lhatdoh ding ahung tai ti pa hi atahsan pouvin ahi. Jews miten anga nalai u ahi. Hijongle ipi ham Bible in asei chu, Ezekiel themgao in asei chu, phat khat hung lhung ding ahi. Tahsa lam seh hilou, lhagao lama kona jong min hadohna hin nei ding u. Hiche chu iti phat hung hi ding ham iti ahile, itahsan dungjui uva chu ipi ham ti kum sang lenggam sunga khu hung um ding ahi hiche. Messiah chu ahin tahsan ding u ahi ti pa chu imu kit uvin ahi. Israel nam khat na hung kitundoh kotbul agei tai iti uve. Ahile abana hi ipi ham amaho dinga hi, amasanga thil kigong hi Israel te a dinga. Zechariah ana ve kit ute. Zechariah themgao in ipi asei em? Zechariah themgao in ana seiyin, bung 14 chang 2 na chu. Ajeh chu Jerusalem khopi sat dia keiman namtin vaipi kakhop khom ding ahin, khopi jong min alah uva, khosunga in jouse akichom soh kei diu, numei ho jong anop nop ma abol uva, khopi akeh hel soh changa kitol diu ahi. Hijongle mipi amo chengse chu khopi sunga kona kisugam hel lou ding ahi. Chutah le Pakaiyin nikhat sung seh seh a gal abol a, potdoh ding, hiche namtin vaipi jouse chu akisatpi ding ahi, ati chu. Hichea chu isim paipai le hiche nikho chule Pakaiyin akengphang teni a Jerusalem khopi mai niso lama Olive molsang ahin chot ding ahi. Second coming pa ahung hi paipai tan ahi. Israel te nam khat na ahung kitundohna ban uva, abana thil ahin to ding u chu ipi ham, Bible in Zechariah themgao in eiseipeh u chu, Israel ten abana ahin to ding u chu imadang ahipon, gal nasatah ahin to ding u ahi. Hiche gal chu ipi ham itile muntin gamtin a, tuni khon vang, USA ten apanpi nalai uvin ahi. US apang nalai in hi Israel a. Ahivanga, hiche lai Bible a kimu chu ipi ham itile, muntin gamtin, namtin vaipi kikhop khom ding, khopi jong min alah uva. Hitia chu muntin a hi ama panpi ding hung umlou ding, Israel hi nikhat le achanga hung ding ding, hiche chu namtin vaipin ahin dou ding u, ahin sat ding u. Akhosung u suhsetna hung um ding, agamsung u suhsetna hung um ding, nunao chapang matna hung um ding, suhsetna hung um ding, phat jong Israel ten ahin to nalai diu ahi. Hiche phat tengle chun ipi hung ti ding ham itile, Pakai Pathen amatah hung kumlha ding, amaho dinga gal ahin satpi ding ahi, ati chu Bible chu. Hiche chu iti phat le hung lhung ding ham itile, rapture jou, tribulation khang kichai a thilsoh ding hiche pa hi ahi. Tribulation hung kichai chai teng ahile, kum 7 jou tengle chun, Jesu Christa chu amithengte toh hung intin, hiche gal hi ahin satpi ding ahi. Achuti ahile, hiche gal hi iti phat le um ding ham tile, Israel te namtin jouse hung pangkhom ding, Israel te ahin dou ding phat u hi ivetna ahile, rapture jou vang hiding ahi ti hi Pathen thu a konin mu thei in aumin ahi. Hiche jeh a hi, tuni kho a hi, USA in apanpi nalai ti pa iseidoh nom u ahi. Pathen thu seipa hi aguilhun lou lai jeh a hi, tuni kho a USA in apanpi nalai ahi. Pathen thu seipa vang ahung guilhung teng ahile, Israel achanga hung pang ding, ahuhdoh ding jong hung umlou ding ahi. Hiche phat tengle chun Jesu Christa amatah in ahung huhdoh ding ahi. Hiche dinga chu Israel hi 1948 na nam khat na ahin semdoh kit ahi ti pa hi iseidoh nom kit uvin ahi. Hiche jeh a chu tuni kho a phat umchan dolo hi veu hite ti pa chu hiche chu ahi. Tuni khon jong, tumasang jong, tulai in jong Iran toh akidou uvin ahi, Israel. Donald Trump in nikhat ni in bomb nasatah tah US government in lhakhum uvin ahi. Mi tamtah in adem in ahi, USA hon. Donald Trump panpi jong aumin, apanpi lou jong aumin ahi. US lah jenga jong Iran panpi mi atam da pon ahi. Donald Trump oimo mi atam da pon ahi. Hijongle nikhat teng US in jong ahin panpi lou ding ahi ti pa hi ihai lou diu ahi. Hiche hi a process, ahilou thil umdan hi ngaito uvin, athil umdan pa hi kigo jeng ahitai ti pa hi kaseidoh nom ahi. Achang uva ahung dan, ahung dinna diu, ahung din jou louna ding phat u hi kigo, kigo, kigo ahitai ti pa hi kot bula um ahitai ti pa chu amasapen a iseidoh nom u chu ahi. Hiche na dinga chu ipi ham itile, hitobang gal chu ahung so masanga, amithengte Pathen in nang le kei eilah to diu ahin ahi. Hiche jeh chun, ipi ham, tuni khoa nang le kei jong chu ibol thei pen u chu imadang umpoi. Kigosa i um ding u. Phat umchan dol hi veuvin. Imutna kona tho phat ahitai ati banga tuni khon, leiset chung phat umchan dol ho hi veu hitin, Israel veu hitin, Iran veu hitin, muntin gamtin ijet ivei u veu hitin, phat umchan dol ho hi veu hitin, imutna kon khang taute ti pa chu iseidoh nom u chu ahi. Chuteng le ani channa iseidoh kit nom u chu ipi ham tile, Jerusalem temple, ahiloule Jerusalem houin hi, hiche thu hi, ni nununga, ahiloule phat nununga hung kisadoh ding, hiche thu hi themkhat ana vekhom kit u hite. Jerusalem houin. Hiche Jerusalem houin hi, amasapen in, khatvei ana kisah in, Solomon lengpa in ana sah in. Hiche phat laiya chun, Pathen thu anun lou jeh u le, Pathen thu angai lou jeh uvin, Pathen dou mama hinkho ana man phat uva chun, hiche Jerusalem temple jong chu suhchim in ana um tan ahi. Chuphat teng le abana chu Zerubbabel lamkaina in, hiche temple chu ani channan ahin sa kit uvin ahi. Ahin sah pat jou, kum ijat ham khat jouvin, Pathen thu ahung guilhung kit in, hitia chun 70 AD kum in, hiche Jerusalem temple hi suhchim in ana um kit tan ahi. Ahile, tua hi ipi ham iti ahile, third temple. Temple athum channa pa hi kisadoh kit ding ham, ahiloule kisadoh kit lou ding ham, ti pa hi ana gelkhom kit tin chomkhat. Jerusalem second temple kisuhchim a pat in tuni kho chan gei hin Jews miten ganlhaina kiti hi abol tapouvin ahi. Ganlhaina kiti hi abol tapouvin ahi. Ibola abol lou u ham? Temple abolna ding anei pouvin ahi. Houin gan kilhaina ding mun anei tapouvin ahi. Tuni kho chan gei ganlhaina abol tapouvin ahi. Ahile Israel in, Jews mite in, limchin koidoh khat ve. Jews mite in third temple tundoh ding agot laitah u ahi tuni kho ahi. Ahivanga hiche laiya chu khu Dome of Rock akiti in, chu khu Muslim te a Pathen u Muhammad, ama hiche muna kona khu van kal ahi tia atahsan u chu Muslim te ahi. Hiche mun hi tuni kho a Israel te in, Israel Jews miten third temple kisahna ding mun chu hiche lai mun hi ahi atiu chu. Hiche jong koi den den in lang. Achuti ahile hiche lai mun hi Jews miten athah beh a, temple athah khat Israel mite a dinga, Jews mite a dinga temple athah khat kitundohna ding mun chu tuni khun Muslim ten atoupha uvin ahi. Ahithei hih lai in ahi. Ahivanga thil kidang tah khat chu ipi ham? 1948 na independent country ahung hi jou uva jong chun hiche lai mun hi Jordan ten ana toupha nalai u chu. Israel te a hilou lai chu lai mun hi. Thil kidang tah khat chu. Phat ahung che in, ipi hung ti tam itile 1967, Six Day War. Ni gup gal. Jordan ahin, chuphat teng ahile akom vel a, Arab country ho, Egypt ahin, Syria ahin, amaho pangkhom uva, Israel te ana dou u ahi. Ni gup sung gal a ana kisat u ahi. Ni gup sung 1967 a gal ana kisat uva chu Israel ten aphatchompiu chu ipi ham? Pathen thilgon dungjuiya chun hiche lai mun hi amaho gam ahung hitan ahi. 1948 a amaho gam hilou hiche lai mun hi. Jordan ten atoupha nalai ahi. Ahivangin Six Days War, ni gup gal jouva chun, gal jona sangtah lentah anei uva, agam u ahin kehlen uvin, hiche lai mun hi, agam hi amaho ahung chang uvin ahi. Amaho ahung chan jou uva chun ipi ti ham hiche lai mun hi. Hiche a chu ibola, hiche lai mun hi Muslim te ana pehdoh, amaho ana bol paipai lou u ham itile, Pathen phat tep phat hung lou lai jeh jong hintin. Chuphat in hiche lai mun a UN in ana sei chu ipi ham itile, hiche khu alah peh uva ahile, religion war. Muslim toh Jews. Muslim country sese, Muslim leiset chunga Muslim sese hung pangkhom ding u. Ajeh chu Muslim te dinga mun thupi tah ahi hiche. A Pathen pau van kalna mun ahi. Amaho tahsan dungjuiya chu Muslim jouse hung pangkhom ding u, Jews mite ahin dou ding u chu UN in ana vet le adatmo jeh a chu, hiche lai mun in nathamlo lou diu ahi, ana tipeh peh chu ahi. Pathen phat tep alhun lou lai jeh ahi, iti mai diu ahi jeng in ahi. Ahivanga thil umdol dan chu ga ve uvo. 1948 a hiche lai mun chang lou u ahi. Kum 10, kum 11 jou, kum 15 jou a hiche lai mun hi athah beh a, gal jeh a, gam hi hung chang kit u ahin ahi. Phat ahung che, ahung che in, ipi ti ham iti le, tuni khon vang, hiche lai mun hi alo thei hih lai uvin ahi. Hijongle ipi ham, Israel te kigotna nasat dan chu, tuni kho ahi. Amahon atahsan u chu ipi ham. Nikhat teng le, hiche houin, third temple hi kahin tundoh ding u ahin, hiche a dinga kakigot u angai e, atin tuni kho khun, asunga thil um ding ho, Jerusalem temple sunga thil um ding ho, ahilouleh Jerusalem temple sah ding dan, a blueprint. Chuteng ahile, thil kidang tah khat chu, hiche Jerusalem houin akisahdoh teng ahile, asunga gancha akiman ding masapen, kimang ding masapen, gancha jat khat, red heifer ati uve. Google a hol leu chun namu diu. Red heifer ati uve. Hiche jeng jong khu ipi ham iti le, hiche temple sung ganlhaina a man dinga kavah uve ati uve. Kum 3 lang hi avah tauvin ahi kiti uve. Gancha jong thaphat ahitai. Temple sunga thil um ding ho jong suhtup ahitai. Chuphat teng le temple kisah ding dan jong blueprint lhingset in anei tauve Israel miten tuni kho hi. Ahile, ibola nga hi kisadoh thei lou ham. Pathen phatdep phat lhun lou lai jeh ahi tiuvin. Ahile iti phat le hiche phat hi, hiche pa hi hung kisadoh ding ham. Ahilouleh kisadoh mong mong ding ham, ti pa hi, ga gel khom kit leu hen. Tribulation sunga thil kidang tah khat chu ipi ham iti le, tribulation sunga khu ganlhaina um ding ahi kiti chu. Kum 7 sunga khu ganlhaina hung um ding chu. Daniel bung 9, chang 27. Daniel bung 9 chang 27 na lang chu ivet na hile ipi kijih am. Hiche lai mun chu Antichrist in ahin suhboh ding ahi. Hiche gan kilhaina mun chu Antichrist in ama asuhboh a hung pang ding ahi, ti pa hi akimun ahi. Daniel bung 9 chang 27 na chun sim leng. Chule aman mi tamtah toh hapta khat seh seh, dia kitepna nasatah abol ding. Hiche hapta keh khat sunga chu kilhaina gantha jong asuhhai ding, thilto jong akha ding ahi, ati chu. Hapta khat kum 7 tiuvin. Hiche Hiche sunga chu ipi ahin bol ding ham iti ahile, Bible a kimu dungjuiya chu. Hiche hapta keh khat sunga chu kilhaina gantha jong asuhhai ding ahi. Ama hung masanga hi, Antichrist iti pa hung masanga hiche temple vang kitungdoh ding ahi ti pa chu mu thei ahi. Ajeh chu tuni kho chengin ganlhaina abol tapouvin ahi. Hiche temple hung kitungdoh teng le ganlhaina hung kibol ding ahi. Hiche ganlhaina chu Antichrist in ahin suhhai ding ahi, kum 3 le keh jou le ati ahi Bible chu. Daniel in gaova ana mu ahi. Achuti ahile tuni khon la temple la kitungdoh hih lai. Akigot seh seh u ahin, ahivanga, nikhat teng ahile, tribulation sung le hiche lai temple sunga gan kilhaina hi Antichrist in ahin suhtang ding. Chuteng le Thessalonica lang chu ivet na le amatah hung kipathen sah nalai ding ahi, ati chu hiche lai mun sunga hi. Hiche ho hi ivet na ahile, Jerusalem temple athumvei channa hung kisadoh ding, ganlhaina hung kibolna ding vang hi. Itih chet vang akisei thei poi. Hijongle tribulation sung kum 3 le keh masang vang hiding ahi ti pa hi suhchet ahilou seichet theina aumin ahi. Hiche hi iti hung um ding ham. Tuni khon hiche lai mun Muslim hon acontrol uvin, amahon Pathen houna ana mang uvin, a Pathen pao van kalna tin sek gimnei tah le thupi tah anei mun u chu ahi le. Achudoh ji umlou ahi le. Ipi ham. Hijongle nikhat teng le hiche lai hi temple hung kisadoh thotho ding ahi le. Iti hung kisadoh ding ham. Tahsan um tah chu ahi ahile. Ipi ham iti ahile. Hiche laiya Daniel bung 9 chang 27 a, hapta khat seh seh kitepna nasatah abol ding. Chuteng ahile, ipi ham itile, hiche laiya chu. Hiche laiya hi chamna mi tamtah toh ahilouleh Israel nam mi toh hin hiche laiya hi Antichrist in chamna ahin sem ding ahi. Chamna ahin sem ding ahi. Leiset chung pumpi haboi a hung boi ding, chuphat tengle Israel haboi a hung boi ding, chuphat tengle ipi ham tua sanga Israel hung boi cheh cheh ding, gal jong hung hat cheh cheh ding. Hiche lai phat le chun iti hung ti ding ham itile, Antichrist hi hung intin, Israel toh, hiche bul hi rapture jou hung intai o, tua kasei ho hi. Hiche lai phat chun Antichrist hung intin, aman Israel toh chamna ahin sem ding ahi, akiti chu Bible a chu. Chamna ahin sem ding, mi tamtah in atahsan chu ipi ham. Hiche chamna chu iti ahin sem ding ham iti ahile, mi tamtah in tulai Bible them tamtah in atahsan chu. Chamna chu iti Israel toh Antichrist in ahin sem ding ham iti ahile, hiche lai mun hi houin sahna dinga ahin pehdoh ding ahi ti mi tamtah tahsan ahi. Hiding ham, hilou ding ham vang kahepoi ken jong. Hijongle mi tamtah tahsan chu ipi ham. Hiche a chu Israel te ahin lhep ding ahi, ti hi mi tamtah ahi. Israel te ahin lhep ding, chuphat tengle hiche lai muna chu kum 3 le keh sunga chu houin ahin sahdoh ding u, chamna um ding ahi leiset chunga chu pet le chu. Hiche lai sunga chu houin ahin sahdoh ding u, hiche a chu ganlhaina ahin bol ding u, houin asahdoh uva ganlhaina ahin bol teng Antichrist pa aman kum 3 le keh jou teng ahile, ganlhaina chu ahin kha ding, asunga chu hung kipathen mi sah ding ahi, ati chu Bible chu. Achuti ahile chu, houin vang hi hung kisadoh ding ahi. Kum 3 le keh masanga hi. Hijongle akisahna ding chet vang akisei thei poi. Akisah ding dan jong kasei thei poi. Hijongle katahsan chu ipi ham itile, mi tamtah in atahsan banga chu chamna, leiset chung haboi a hung boi tin, Israel te jong haboi a hung boi ding, gal le tol hung tam cheh cheh ding, chamna um theilou tin Israel te hi. Amasapen Antichrist chamna ahin sempi ding, hiche houin vang hung kitungdoh in, hiche lai phat le chu katahsan alentah ahi. Ahichet ni vang kati pon ahi. Hijongle ipi ham, hiche a kona ilahdoh nom u chu, Israel te kigot dan in joh a isei chu. Athing le agu aum soh tai. Cement ahiloule, blueprint ahiloule, asunga um ding jouse jong chu um soh ahitai. Rapture jouva, Antichrist hung kipathen mi sahna ding, houin sahna ding muna dinga thil jouse ready ahitai, ti pa chu iseidoh nom ahi. Ready ahita ahile, iti phat le ahin sah ding u ham. Imasang chakhet uva um ahi. Agancha jeng jong ready ahitai. Tha ding bou kivat ahitai. A building jeng jong sahdoh ding bou kivat ahitai. Asahdohna hin kum ijat kalut ponte. Tulai leiset chung khantouna asang tan ahi. Hiche jeh a chu ipi ham itile tulai nikho phat umdol dan ho hi. Amasapen a Bible a kahin sim bangin Paul in Rome mite ana tilkhou bang, amaho phat lai a thil umdol ana vetna, ana tilkhou bangin tuni khon jong, eiho jong hi, tuni khoa Motbung houbung mipite katilkhou nomna chu ipi ham. Phat umdol dan, leiset chung umdol dan hi veu hitin, thil kigot dan, ni nununga thil hung lhung ding, rapture jouva thil hung lhung ding, thil kigong ho hi, agong asoh gam tan ahi. Agong akimu gam tan ahi nahi. Ahile tuni khoa nang le kei in ipi bol ding u ham. Rome mite Paul in atilkhou bangin, tunia kona eiho jong, imutna kona ikhah phat u hitai. Ima um um phat u hitapon ahi. Imutna kona ikhah phat u hitan ahi. Chuphat in abana asei chu ipi ham. Jan asot jou ache tai, sun ahung nai tai. Khai e, muthimna toh pailhau hite. Ipi ham tuni khoa nang le kei muthimna toh ipailhah theilou. Nu le pa, khangdong ho, ipi ham muthimna toh napailhah theilou na hinkhoa. Chonsetna ipi ham napailhah theilou chu. Phat umdol ho hi veuvin. Ipi ham napailhah theilou chu. Pathen a dinga ipi ham pailhah le lum chu. Khamna thei ham. Ahilouleh ipi chonsetna ham. Phat umdol dan ho hi veu hite. Suna bangin hoitah in um u hitin, ju neh motchon le jukham a um louvin, huh le jonthan hoi nei louvin, kinahna le kithangsetna beihel in um u hite, Christa a kivon u hite. Christa chu kivon jo u hite, leiset chung thil ho iboipi uva, kisumsel tona, ahilouva ahile, gamtin thilse tamtah isopi dinga igelna, ahilouva ahile, na inheng, na inkeng dinga lungthim se nagel gel sanga, ahilouleh chonsetna lama dukan ho nalhai nalhai sanga chun ipi ham, Pathen, Pakai Jesu chu tuni khon kivon in ti pa chu Paul in Rome mite ana tilkhou banga tuni khoa jong, ken jong, houbung mipite katilkhou nomna chu, muthim a konin hungdoh utin, khovah chate bangin Jon u hitin, chuphat tengle phat nunung ahitan, thil jouse hi agong aum gam tan ahi. Hiche jeh hin ahung kisahdoh kah hin, in ho agong um gam tan, akisahdoh kah hin, tin ho akikhudoh kah hin, gangchel in ichonsetnau pailhau tin, Pathen kom bel ute ti chu tuni khoa iseidoh nau achaina hintin, seikhel seival um ahile kingaidam utin, iseikhah ho Pathen in amichang cha dingin phatthei eiboh peh uhen lang, hinkho kithahsemna ding le Pathen gam anai toh kilhona, Pathen lam naibe chehna dinga hinkho iman thei uva, chonset lam idalhah thei uva, idalhah jou lou ho idalhah jou theina ding uvin Pathen in athu eimalsompeh tauhen. Kipah e. Kikhenna la a chu ahi.